Bula, I'm Miri. I'm from Lautoka and I love Gold FM because they play all my classic hits. Gold FM, only the classic hits. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa vakadeitaki tale e dua na kisi ni mate oqo na COVID-19, ka sa tosoya cake na iwiliwili ni kisi ki na va. Na kisi ka mai vakadeitaki nikua, oya e dua na cauravou yabaki 28 e Suva, ka vakabauti ni a tauvi koya na mate oqo mai Australia. Kele mai na noda vanua ena Vakarauwai. Tukuna na noda iliuliu ni matanitu, Voreqe Bainimarama, ni marautaka vakalevu na nona vakamuria vakavinaka na cauravou oqo na ivakasala ni tabana ni bula ena vuku ni kena taurivaki na ituvatuva kece sara me yacova nona veitaratara ki na tabana ni bula. E Suva e sa vakatabui na veitosoyaki vakaveitalia ena gauna oqo, ena vuku tiko ga ni noda sasaga me vakalailaitaki na veidewavi ni mate oqo. Sa tauri vakaoti na Ministry ni Bula e 179 na vakadidike se tests ena vuku ni mate oqo na COVID-19, tekivu mai na gauna e dola kina na Fiji Centre for Disease Control e Suva. Tukuna na Head of Health Protection, Dr Aalisha Sahukhan, ni 33 na vakadidike se tests e taurivaki ena Fiji CDC nikua, ka 32 e sega ni vakadeitaki ni tauvi ira tiko na mate oqo, ka dua ga na lewe ni vanua e sa vakadeitaki ni tauvi koya na coronavirus. Na ikava ni kisi oqo e sega ni veitauvi e Viti, me vaka ni a sa tauvi koya tiko mai na mate oqo ni bera ni yaco mai ena noda vanua. Ia e sa veivakauqeti tiko ga na Ministry ni Bula ena kena taurivaki na ivakaro kece sara me baleta na mate oqo na COVID-19. Na draiva ka kauta na Vice Chancellor ni University of Fiji, Sushila Chang, ena vanua ka vakatabui tiko kina na veitosoyaki e Lautoka, e sa beitaki. Kila ka semitaki o Chang ni a sasaga ena loma i Lautoka me laki yaco ki Nadi me rawa ni vuka ena waqavuka ka gole ki Sydney, Australia, ena noa. Tukuna na Komisina ni Ovisa, Brigadier General Sitiveni Qiliho, ni ratou sa vaqaqa tale tiko ga ena gauna oqo na itaukei ni taxi. Ki na qito, na kena sa vakadaroi e vuqa na sotasota, ka me na vakadeitaki kina na idabedabe ki na sotasota ni 2020 Olympic Games ena vuku ni mate oqo na COVID-19, ena vakaleqa sara vakalevu na nodra vakavakarau na dauqito ena noda vanua. Na qito na archery ka dodonu me vakayacori na kena sotasota ena ika6 kei na ika9 ni siga ni vula mai oqo e Suva, e sa mai daro. Tukuna na chef de mission ni noda matatimi, Patrick Bower, ni ratou sa veivakadeitaki na komiti ni sotasota ni International Olympics ni na taurivaki na sotasota oqo ena gauna e sa na oti kina na veitauvi ni mate oqo. Me yacova mai na gauna oqo, vakadeitaka tiko na nona idabedabe ki na Olympics, oya na athletics, na veitauqalo kei na rakavi. Mai cava i keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, I'm Miri. I'm from Lautoka and I love Gold FM because they play all my classic hits. Gold FM, only the classic hits.